Ṭhimnak Falam ah ka theih dan vek a si, uksu 90 lai um. Kalaymyo ah uksu 62 um, Chin uksu paziat a um. Cun Chin uksu khua sarih khua riat Chinmi uksu tla kha kan tam tuk, kan khua tam tuk si le, khua riat uksu kan si le, uksu pathum ah ṭhen sehla. Aw, ni ni khat khat ah kan Kalaymyo ah hin Laimi kan tam leh ding. Kan tam vivo ding i cumi ah hmailam ah ziangvek hmui i kan neihmi parah a takin hi khua le tlang pawl hi kumkhua cozah danpi ah kan ram a si kan ti thei lehnak ding hrangah hmalak vivo thei kan tum ding. Tufangte lawlaw se cu mipi raltlan pawl tlun theinak ding kan tawlrel sak hmaisa hi kan ṭul. Anmah le an lo ram, anmah le an hmun tete ah an tlun i, anmah le hna an ṭuan i, Laimi cu kanmah le hmunram te ngainami kan si tikah, mah le hmunram cio i tlung thei ding i tawlrel, mah le biakinn cio khawm thei ding i, bawm theimi hmuahhmuah bawm maw? Cule kan Lai phun suah ni, Fang Er puai maw, Lai kum thar puai, himi puai hnih te kan neihmi hi cu Laimi Chinmi umnak khuatin khuatin ah kum tin va tuah vivo thei ding kha kan tumtahmi pawl si. Cubang pawl hmuahhmuah cu kan vision si. Cui vision cu kum 5 sung i tuah hlawhtling tengteng dingin tumtahnak kan. Pu Ngun Bual Thang timi na sul hmu i ziangtin ngan na duh, na sul hmu. Tu ahcun Chin Affair Minister pakhat na si. Himi Chin Affair Minister timi hi tu tuan ka ti vekin zo paoh i ngah duh i ngah theimi tla si lomi ngahtu pakhat na si i himi ah hin na sul hnu ziangtin, na thuanthu ziangtin kan lo ngan ding, asilole mipi pawl, nonawn pawl in ziangtin na thu cing ding i na duhmi timi kha neta biknak te ah in sim sak awla tiah kha lungawi. Ale, lungawi. Si, Ringkhopuai kan lut pekah kan manifesto pawl pamphlet te ah kan rak ngan i, kei cu khami kha si ko, thil dang zianghman a um lo. Khi kan ram a buai i mipi kan na i, Nehemiah bung 2 cang 17 cang 18 sung i ta kha si mai. Tho sila din sal uh si timi kha cuang lai sin ka topic a si. Tu khal a si. Cumi ka vun rel duhnak san cu tho sila din sal uh si. Keimah lawng ka ti thei lo ding. Curuangah ka miphunpi pawl kan zate tu i kan ṭap ṭheh. Ram sung i ummi lawng si lo, ramleng khalah sum le pai tampi cemin kan khua le kan tlang, kan ram le kan miphun hrangah a phunphun in ṭan kan la tlang cio. Cutivekin hmailam khalah hin tui hlan vek a si nawn lo i, kan zum hman lo pin kan khua le kan tlang hi a siat thluh i, minung tampi ṭhangthar nonawn pitar putar nu le pa tampi in an nunnak liam in ram hrangah siseh, khua le tlang hrangah siseh, thi le lo tampi kan um phah. Tu tiangah kan khua le kan ram, kan lo, kan hnaṭuannak ṭuan thei lo, kan pumcawm awknak, kan hna tlansan thluh in tu ah hin mi ramah raltlan in kan um ve. Himi pawl tungding sal ding hi a pakhatnak ka tumtahmi si. Cule a pahnihnak ahcun kan ramah himi pawl Laimi kan sinak Sagaing ah hin thuṭhimnak ah Chinmi miphun ting thum le ti kan si i, cumi cu Ṭhuiuk le Lauaka hnen i si i kan ngahmi a si, ting thum hrawng lawng kan si. Asinain kawhhran lam i si mipum cazin hi nei sisehla cu ting li tal cu kan um ka zum zet i keimah cu ka zum hnakin kan mal zet in ka ruat. Cun ingṭhawng susin nei lo le hmapungṭin nei lo pawl cazin, cozah cazin nei lomi tampi an um. Cumi pawl hmuahhmuah khal cu cozah tampi kan lut thei vivo ding. Cule cozah in himi တိုင်းရင်းသား အခွင့်အရေးကာကွယ်စောင့်ရှောက်သည့်ဥပဒေ timi တိုင်းရင်းသား hnam riat pawl hrangah a khuai a hran paten Shan ram ih ummi Kawl pawl hrangah siseh, Kaya ram ih ummi Kawl hrangah siseh, Makui ram ih ummi Chin mi hrangah siseh, Yakhai ramṭhen ih ummi Chin mi hrangah le Sakai ramṭhen ih ummi Chin mi pawl hrangah tiah ethnic pawl, mimal sawn pawl hrangah a khuai hi cozah in bangran in pekmi upadi danbu suahmi a nei. Cumi danbu cu Falam ṭong khal in tunah kan let ṭheh deuhthaw thlang. Cumi kan ṭheh ding ih hmai thla ah kan print ding in tumtahnak kan nei. Lairawn le Falam khuapi ih raltlung pawl hnenah kan zem thei tum ding. Ziangruangah a ṭul ti le dan kan theih a ṭul. Cumi pawl kha kan dan theihmi tete kan hmang ṭangkai vivo ding ih kan khua le kan tlang ah, kan sumdawnnak ah, kan veivahnak ah, kanmai ṭong rori dan bu nganmi rori kha kan suah ding timi kha a pahnihnak kan tumtahmi si. Cumi cu hmai thla sung hrawng ah ngan thei kan tum. Cumi pawl kan ngan thluh ding ih kan mipi pawl in dan kan thei vivo ding ih, cuihsin a pathumnak cun kan ram thuṭhimnak Falam ah ka theih dan vek a si in uksu 90 lai a um. Kalaymyo ah uksu 62 um, Chin uksu paziat a um. Cun Chin uksu khuasarih khuariat Chinmi uksu tla kha kan tam tuk, kan khua tam tuk si le, khuariat uksu kan si le, uksu pathum ah ṭhen sehla. Aw, ni ni khat khat ah kan Kalaymyo ah hin Laimi kan tam leh ding. Kan tam vivo ding ih cumi ah hmailam ah ziangvek khuai ih kan neihmi parah a takin hi khua le tlang pawl hi kumkhua cozah danpi ah kan ram a si kan ti thei lehnak ding hrangah hmalak vivo thei kan tum ding. Cule cumi hma kan lak vivo rualrual in kan zinci hmuh pawl maw, kan nunphung, kan thuamhnaw hruh dan pawl hmuahhmuah nitin te ih kan zoh thei, kan tefa sin pawl ih an hngilh lonak ding hrangah innpi pakhat cozah hnen ihsi don thei kan tum ding. Cule kan calai zirnak tlawnglam khalah May 29 Naingandaw Dutiya Tamara hnin hnen ih minung pariat in kan ṭinpiakmi cu kan calai pawl zir ih ဝန်ကြီးဌာန, ပညာရေးဝန်ကြီးဌာန ih kai lo ding, တိုင်းရင်းသားဝန်ကြီးဌာန ih kai thluh ih kanmah le kan calai cio parah ṭha te ih kan cihciat theinak ding hrangah tiah kan dil. Cule Chin ih ah hin CAM a si lo len Shan တိုင်းရင်းသား ih maw, တိုင်းရင်းသား dangdang pawl khal in hi တိုင်းနဲ့ ပြည်နယ် ih မြို့တော် lawngah kan neih tikah Kalaymyo ah zung ong thei dingin tu hi ပြည်ထောင်စု ah ka ṭinpiak. Tu hluttaw an ṭheh tikah bahu cozahpi hnenah kan rak thlen ding tiah ti. Cumi ih hlawhtlinnak kan neih lo le bahu cozah kan thlen bet sal ding minung 29 pawl in. Culah ခရိုင် အဆင့် tiang zung kan neih thei a ṭul. Cumi pawl tiang khal kha dilnak kan nei. Cuti vekin tufangte lawlaw seh cu mipi raltlan pawl tlun theinak ding kan tawlrel sak hmaisa bik a ṭul. Anmah le an lo ram, anmah le an hmun tete ah an tlun ih, anmah le hna an ṭuan ih, Laimi cu kanmah le hmunram te ngainami kan si tikah, mah le hmunram cio ih tlung thei ding ih tawlrel, mah le biakinn cio khawm thei ding ih bawm theimi hmuahhmuah bawm maw? Cule kan Lai phun, Lai phun suah ni, Fang Er puai maw, Lai kum thar puai, himi puai hnih te kan neihmi hi cu Laimi Chinmi umnak khuatin khuatin ah kum tin va tuah vivo thei ding kha kan tumtahmi pawl si. Cubang pawl hmuahhmuah cu kan vision si. Cui vision cu kum 5 sung ih tuah hlawhtling tengteng dingin tumtahnak kan nei. Cucu kan thuanthu ngan tummi cu si ko.